Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Әрәсән премьер-министр Михаил Мишустин Олна хүүвин депутатнрт җил болһн давулдг Әрәсән правительствин тооца келв. Докладын һол сурврмудын негнь эн тогтсн амр биш бәәдлд Әрәсән өмн босчах төрмүд болв. Президент Владимир Путина шүүҗ авсн делгрлтин курс орн-нутгт һазадын орнас ирҗәх сөрлтин үүлдвр бәәв чигн күцәмҗд күрх дөң болҗана гисн тоолврарн Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. 2021-гч җил премьер-министр көдлмшин халхар мана таңһчур ирсмн. Регион федеральн цутхлңгас онц оньг болн делгрлтин шишлң зура авв. Энүнә нилчәр Хальмгт 2000 һар көдлмшин шин орм бүрдәгдв. Таңһчин промышленностин делгрлтин көрң, дәкәд болхла Хальмгин делгрлтин көрң бүрдәгдв. Дәкәд болхла бизнес субъектин то 9000-әс 20000-д күрв. Таңһчин хазна эврә ору 70 процентд өсв. Хазна биш 4 җува арслң мөңгнә немр инвестиц ирв. Экономикин олн зүсн отрасляр 150 төсвс дөң авв. Өдгә цагт агропромышленн парк тосхгдҗана. Эндр Хальмг Таңһч цуг чинртә халхар делгрлт авч, эврә болмҗтан икдүлҗәнә. Хамдан негдҗ бидн мана таңһчиг ясрулхвидн гиҗ Хасиков темдглв. Хальмгт 24 җил хооран Элстд күүкд кү алв гиҗ гемшәгдҗәх залу зарһд орхмн. Мөшклһнә тоолврар 1999-гч җилин һаха сарин 26-ла Элст балһсна Ленина уульнцин болн 8-гч микрорайона хоорнд бәәх һазрин участкд залу күн эн күүкд күүнд чидл үзүлсмн. Уголовн дааврла харшго төлә күүкд күүг алсмн. 2023-гч җил Хальмгин әмтн 32 сай дәкҗ банкин карт олзлҗ, эд-тавр хулдҗ болн таал авсмн. Энүнә то 25 үлү җува арслң мөңгн болсмн. Эн 2022-гч җиллә дүңцүлхлә, 19,7 процент ик болв гиҗ Келн-улсин банкин региона әңгин барин церглт зәңглҗәнә. Нег хулдын чек дундла тавхла, 776 арслң мөңг тогтаҗ, җилин эргцд 111 арслң мөңгд икдв. Ил биш мөңгәр банкин карт олзлҗ хулд кедг йовдл цуг операцас 90,5 процент болв. Келн-улсин Әрәсән банкин Өмн федеральн округар үүлддг региона әңгин һардач Александр Алексеевин темдглсәр, Хальмгт финансин таал күргдг инфраструктур делгрҗәнә. Җилин эргцд иим таал күргдг эв-арһс 11,5 процентд өсв. Хальмгт эн җилин эклцд 542 платежн карт һарһгдв. Күн болһн дундла тавхла хойр картта болна. «Багшнрин мастерской. Җилин багш» гидг нерәдлһтә багшнрин форум байрин кемд Элстд секгдв. Кесг өдрмүдин эргцд муниципальн, таңһчин, цуг Әрәсән «Җилин багш» марһана девсңгүдин лауреатнр кичәлмүд болн мастер-классмуд давулхмн. Мастерскойин көдлмшин күцлнь багшин көдлмшин чинр өөдлүллһн, педагогикин халхар өслтин неквр бүрдәлһн, шин эн цага технологий, эв-арһс болн методик дамшлт орулһн болҗана. Дәкәд болхла керг-үүлдврт талдан регионмудас үрврәр ирсн гиичнр, олн зүсн җилмүдт «Җилин багш» марһана лауреатнр орн-нутгин олн зүсн балһсдас орлцҗана. СФР-ин Хальмг әңг иргнмүдт ВКС-ин систем олзллһна пилотн төсвин орлцачнрин тоод орв. Клиентнрлә көдлдг шин канал видеоянзар көдлҗ, иргнмүдин эрлһслә кеҗәх көдлмшиг ахр кемд күцәх болн зәңгллһиг икдүллһнә арһ өгхмн. Региона әмтнлә түрүн видеоприем Хальмг Таңһчин СФР-ин әңгин һардач Чингиз Иванов давулв. Цуг орлцсн улст йосна болн селвгин дөң күрггдв. Видеоконференциг СФР-ин клиентнрин церглт бүрдәв. Энүнд РТС-ин селекторн оборудовань углгдсмн. Барин церглтин әңгин темдглсәр, сар болһн дистанционн консультац кегдхмн. Мөрн сарин 6-ла Әрәсән социальн көрңгин официальн сайтын региона халхд иргнмүдт гисн халхд таньлдҗ болҗана. Дистанционн приемд клиентнрин церглтүр бәәх һазртан эврән эрлһ орулҗ, эс гиҗ оньдин көдлдг Хальмг Таңһчар үүлддг СФР-ин телефоһар җиңнүлҗ болҗана. Эрлһ орулҗах күн эврә телефоһан, электронн хайган болн босхҗах төрән заах зөвтә. Хойрдгч тойгта бичкдүдин искусствин школ эврә көдлмшән шунмһаһар давулҗана. Элстин бичкдүдин төлә живопись класс шин медрләр эклҗ көдлҗәнә. Өдгә цагт зургин искусствин эрдм 30 бичкдүд дасчана. Нег кичәлд мана үүдәгч баг одад ирв. «Открывай мир живописи с нами». Иим халхар хотл балһсна хойрдгч тойгта бичкдүдин искусствин школ эврә көдлмшән эклҗәнә. Шир олзлҗ, зурач эврә үүдәвртән ямаран нег тоот йилһҗ, эврә ухан-санаһар тоолвран медүлнә. Зургудт һол дүрмүдин заң, эднә ухан үзүлгднә. Зург зурлһн гегәрлгч күцл бас даана. Ямаран нег тууҗд болсн йовдл зурачин эн орчлңд болҗах туст хәләцин ухан-тоолвриг илдкнә. Эн искусствар соньмсч, иргчдән эврә эрдм кехәр бәәнә. Иргчдән зурач мастер болх күүнд Церд Бир мольберт эврә билгән делгрүлхд дөң болна. Зург зурдг эрдм күүнә түрүн болҗ зурсн зургас эклнә. Өдгә цаг күртл зәрм орн-нутгт уулын чолун деер ик кезәнә күн зурсн зургуд бәәнә. Зург зурхларн кезәңк күн шир кеҗ, олн зүсн материалмуд олзлдг бәәсмн. Үлгүрлхд, кө, шатсн модна чолун, нүүрс. Бир кеҗ, аң-аһурсна ноос, зәрмдән һарарн чигн зурҗ йовсмн. Зургудт нурһлҗ аң-аһурсн эс гиҗ аңһучллһна бәәдл үзүлгдҗәнә. Түрүн әмтн зургудан 8-гч зун җил мана цагин өмн зурсмн. Тиигхд цеңкр, чолу, казеин болн нань чигн талдан материалмуд эклҗ олзлсмн. Хальмг улсин урн зөөр бас йир байн. Энүг хадһлсн деерән зуг бичкн цагас авн эклҗ делгрүлх кергтә. Эн сурһулин учрежденин күцл болҗана. Багшнр эврә медрләрн хувалцҗ, ямаран чигн бичкниг авч сурхдан белн бәәнә. Эднә темдглсәр, зург зурхиг ямаран чигн насндан эклҗ дасч болҗана. Зург зурдгиг дасч чаддго бичкдүд уга. Тиигәд эк-эцкнрт көвүд күүкдән мана школур авч иртн гисн үрвр кеҗәнә. Өдгә цагт зург зурдг эрдмиг 30 һар сурһульчнр дасчана. Эднәс күн болһн иргч эрдмдән түрүн ишкдл кеҗәнә. Үй наста зурачнр муниципальн, таңһчин девсңгин марһаст орлцҗ, мөрә авцхана. Багшнрин темдглсәр, цуг бичкдүдиг ик иргч күләҗәнә. Чимдән Наталья, Шоткан Юлия, Увша Очр, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.